Il peut pas avancer ما رحتش الجمعية الاستثنائية. هذا ما يقدروش، c'est des incapables. الله غالب، c'est des incapables. La vérité, c'est des incapables. ما يقدروش. تتكلم عن الاتحادية ولا على اللي عنده الشجاعة، اللي عنده الحرارة يفشلوه. فهمت؟ يفشلوه. انت تحس بهم يفشلوا فيك انت في الخدمة تاعك؟ انا jamais فشلت، انا عندي طبعه خاصة. مشكل انايا دوك نخمم، كي نخمم moyen terme نقول نحبس، كي نخدم اسمو، كي نخدم court terme نقول نحبس، كي نخمم moyen terme نقول حتى fin de l'année، كي نخمم long terme je vais aller au bout de mon projet، parce que نفشل، parce que كاين ناس ثقت فيا، كاين ناس مشات معايا، انا ما نخدعهمش. انا نموت في ال terrain، انا نموت ما نخدعش، نموت، نموت، نموت وما نخدعش. انا الناس هذو كاع اللي امنوا بيا، اللي امنوا بال projet تاعي، jamais نخدعهم، نمشي حتى نموت. داخله القائمة الثانية ودريويش. لا، c'est des points. Mais petit داخل. Comme quoi, l'impossible n'est pas ملالية. C'est un exemple اللي فكات تمسيرت، un exemple, une leçon pour tous les Algériens. مثلا، il faut rien lâcher، ما تصير حق، خاصك واحد seul contre tous، mais نسيك ساني حق، يعني نسيك ربحان. نسلم أقيا، au moment où on parle، خلاص الجمعة، غزكا دا دي ذوي تاقي، أثيا في JSK أكد l'USMA. Bonne chance pour les deux équipes, tout simplement. Le fair play, c'est le football qui va gagner, qui va triompher. كي نقارن شريف ملالي قايت مثلا، نند بلي نسا يرد راسي ال football algérien. نسارم بلي غادي، par exemple، يون اتصل من نتا، par exemple، علي حداد غادي يرد راسي، يقوم ماسيس. يرد راسي discours، par exemple. يقان غيون جمال ولد عباس غادي يرد راسي la mémoire، هذا يرد راسي أمزرويس. Et puis كي غير تصقم ثمورت، bien sûr. زمرن يلد المحنة، أذ ويكي يسعان النيف، رفدن-aɣ-d la JSK. إرقازن ماشي كيف كيف، أقليل ويسعان الهضرة، أسلواي ملال الشريف يخدم-اسن تمغرة. إزم ميس الأربعة، يسعى كان يون ووال، يطف ذق يوت الهضرة، مي يزرا يعفن ودال، يسعى النيف تسير ركزة، أكن نبغى ند المحال، ثلاثة وري لعبرة، أكن يبغوا يلي الحال. حسبنت ذا جديد ديوسا، بغان أذ لعبن فلاس، الزيناس ي JSK، أكن أسغضلن الهباس، ملال ور يقبل راه، غف تربعت يسعى تيساس، ما ذنكي فرحة غسا، أمزون يكرد الوناس. ذي زم يصنع د الهبة، السقي يلحق يسوي، مرشارير وتيسعرا، ور تكشيم سوليستي قدي، الدو ضاريس دي القاعة، يخبض-iten irkelli، yeḍra-d akk wayen yebɣa, yessefraḥ la Kabylie. Si lhedra uselway yexleɛ, yumayen ur yeṭṭis ara, yeḥseb mellal d beɛbeɛ, ad yexdem akken i s-yehwa, yuggad ad t-yawi ɣer ccreɛ, ad yexṣer ayen yesɛa, yufa-d iman-is yerkeɛ, lḥeqq-im ur t-yesɛi ara. Ur d-teggri tciret uḍar, ur tekkan ɣef lxedma, d tiḥraymi tewweḍ s aḍar, siwa lxedɛa d tikerḍa. Ur d-teggri tciret uḍar, ur tekkan ɣef lxedma, tiḥraymi tewweḍ s aẓar, siwa lxedɛa tikerḍa, akkagi tt-yebɣa Medwar, yettḥewwisen timura, yettemsefhim ad ṣerrar, akken ad hudden JSK, ineṭq-d ula d Ḥemmar, ihḍer-d ur isedḥa ara. A wid yellan sufella, ɣur-wet ad d-tdewrem ɣur-neɣ. Teẓram d ayagi ay nesɛa, JSK d idammen-nneɣ. Ad d-nesseḥḍer lgirra, ma tmussem taɛzizt-nneɣ, xedmet leḥsab seg wass-a i Crif aselway-nneɣ.